God na wataganyan ilendu Maria kubuk. Segalayambre Elizabeth dunyan wale tagane uko iti sembramberte. Du tambanak sira ba muyik. God ndugu wataganyan gu we kutendete du Maria gu neseret ba ilebuk. Maria Joseph krandugu kutsawu ndeng tawaga. God na wataganyan ga wak. Mo sorumba tuga. God nyinumba te ikan wale mawikandu. Maria urak waini yorok. Ken bamba kundindu unukwe wak. Wanitende God na wataganyan wak. God nyina ke ikan maurunde yorok netu. Nyina ndunyan kutka nyina. Daga sen Jesus nyina wakiyo. Dina ma kondu wale tupan God na nyanga wakande. Daga waranga David jambinyan tendang plak tegandu. Daga njuba ananga tegandu. Tepari tegandu. Anga bandam waminu kundi wal saku kende. Unukendu kuretu kwe. Ni Maria wak. God na wataganyan kurmele ndi wak. God daga wakana kondu yai nyinamba tegandu. Angi wambuku wengi daga God na nyanga wakande. Unung God na wataganyan ga. Waminu pila kya kwakende. Ni Maria wak. Van bondung God na wataganyan kurage. Maria yifut kurene Elizabeth kwe ilebuk. Maria ilene Elizabeth kwe wak. Ikin nyaka. Elizabeth na yarun bolang nyande yifut yak. Van bondung God na wagan urai. Nimba kumbusonde tenu wak. Ikan wal nyanumba te yainke. Kutnyana na nyanba wak tegandu. Nak namba mbwa kaya. God nak se unik rasoru. Nak nemba unik pi krasowe ngambu kende. God unumba nak numa valdi yapmaku. Ni Maria wak. Maria Elizabeth ware ba mukubukte ni yarmaleyik. Maria nyan tunung wal Joseph ukwenduga molsoluye. Joseph Maria ku krabal ku pa wendu kayak weya wak. Bwane ku kambun mba ugugende. Kayak watu ya wandeten de God na wataganyan de gwenye gaan kuye wak. Joseph Maria ke krabal kayak wakiagaman. Naga yarum bara kwanyan God na wakan ga kutang wandak. Kutna nang dunya na se Jesus min wakiyo. Ndaga nambaga yigan yambu yapma kuya karigiyo. Angi wal sabung God na nyangat sapatu nyan asayaka. Wandu wal ka ya kalkia. Nang duwara kwagapman kiam tagonyan dunyan kutkan. Digise Emmanuel uga. Angandu wal God nanwaran duto. Angi nyingan bendu Joseph Maria ke kra. Antembrung Joseph daga Maria wara kwaite. Bizar dute te ilene dunyan kuram.